Eitt helsta forgangsverkefni okkar að búa til ný störf í landinu til að tryggja velferð þegnanna. Framsóknarflokkurinn og hefur verið og mun verða atvinnumálaflokkur. Og við vitum að það eitt af mikilvægustu málum hvers einstaklings, það að hann hafi atvinnu. Og ef það ekki fjölbreytt og sterkt atvinnulíf í landinu, þá munum við ekki hafa tekjur til að standa undir velferðinni. Við andsnúin einkavæðingu í heilbrigðisþjónustunni og við teljum mikilvægt að grunnstoðir þjónustunnar verði áfram sterkar. Það alveg losta krónan, hún of lítill og óstöðugur gjaldmiðill fyrir okkur til framtíðar. Þannig að evran lang líklegasti kosturinn fyrir okkur til að skapa hér meiri stöðuleika, lægri vexti, auka hér líkurnar á að það verði fjárfest í landinu og líka til þess að veita almenningi betra svigrúm til að koma í veg fyrir þennan fákeppnismarka sem hér.